mami. I love you, mami. Love ka na ako, mami. Boop. Ngayon, nagkuha na mo. Namin. Ano na mo? Exam na na mo. Ganun. Huwag namin exam. Ganina raw. Wala pala ako natiwas akong isuwat. Daddy. Daddy, goodbye. Ngayon. Ay. Goodbye. Happy Valentine's. Amen. Wrong. I love you. Isa pa. Istorya pa. Ayan na. Isa pa. Last naman. Oh, na pa. Hello, Baby Tia. Hello, Baby Tia. Okay na ka, Dera. Tanaw, Dera. Kamusta man mo, Dera? Chulo. Kuya Cholo, okay na ka, Dera? Kamusta mo, Dera? Bye. Bye. Tanaw din. Hi.